วิต Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. กราบพระพุทธ Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. กราบพระธรรม Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. กราบพระสงฆ์ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo Pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, saṅghānubhāvena vināsamentu. Vipassissa namatthu cakkhumantassa sirīmato, sikhissapi namatthu sabbabhūtānukampino, vessabhussa namatthu nhātakassa tapassino, namatthu kakusandhassa mārasenappamaddino, koṇāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato, kassapassa namatthu vippamuttassa sabbadhi, aṅgīrasassa namatthu sakyaputtassa sirīmato, yo imaṃ dhammadesesi sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassisuṃ, te janā apisuṇā mahantā vītasāradā. Hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vītasāradaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamanti. Yato haṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, viriyampīti passaddhi bojjhaṅgā sattete sabbadassinā muninā sammadakkhātā, bhāvitā bahulīkatā, saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ, gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito, cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ, sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ, maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Bhava Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. โดยบทพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ บทสาธยายมนต์ โพชฌังคปริตร วิปัสสิสะ อันเป็นบทมนต์ที่ศักดิ์สิทธิ์นี้ อาตมาภาพก็ขอปันโจคปันชัย เพื่อแก่ญาติแก่โยมท่านผู้ฟังทั้งหลายทุกท่าน ขออยู่ปราศจากซึ่งโรคาภัย โรคภัยไข้เจ็บ อันหนักอันเบา นอกกายในกาย โรคร้ายต่างๆ ขอคุณแห่งพระพุทธ พุทโธมาล้าง ซึ่งความโศก ธัมโมมาล้างซึ่งความทุกข์ สังโฆนั้นก็คือมาล้างความโศกความเศร้า ภัยทั้งหลายต่างๆ นะโมพุทธายะ จะได้บังเกิดมีมาแก่ท่านทั้งหลาย ที่เป็นอยู่ก็ขอหื้อหาย ที่จะมาไปหน้าจะได้มาก้ำมากาย อยู่ปราศจากซึ่งเคราะห์ปีเคราะห์เดือนเคราะห์วันเคราะห์ยาม เมื่อหลับเมื่อตื่นเมื่อยืนเมื่อเตียว เคราะห์เหลียวซ้ายแลขวาจะได้มาถูกต้องกายา แห่งตนข้าพเจ้าและท่านทั้งหลาย นับแต่นี้ไปขอจงบังเกิดมีแต่ความสุขกายสบายใจ มีสุขภาพกายใจแข็งแรง ประกอบไปด้วยโชคปีโชคเดือนโชควันโชคยาม อายุปีอายุเดือนอายุวันอายุยาม มีความสุขกายสบายใจ แม่นว่าเดินทางไปเหนือใต้ตกออก ก็ไปหื้อมีโชคและมีชัย มีชัยชนะ มีลาภเกิดมา มีสติและปัญญา จำเริญในกิจการงานหน้าที่ยิ่งๆ ขึ้นไป Āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. กรมอุตุได้ประกาศบอกตักเตือนว่า ระยะประเดี๋ยวนี้ เข้าสู่ฤดูหนาว อากาศก็นอกพอดี ถ้าอยู่ที่สูงก็หนาวน้อย หมอกบ้านเฮาก็หมอกพอดีพอดี หมอกห่มผ้าผืนบางๆ ได้ นอนหลับสบาย บางคนบอกว่าสบายโท้ ตุ๊ลุงบ่ต้องคันเนื้อคันตัว อาบน้ำก้ามันคันนะ เดี๋ยวก็เรื่องฝนเรื่องหยังก็หายไป เพราะนับตั้งแต่เมื่อตะวันวามาจนถึงปัจจุบันประเดี๋ยวนี้ 24 ชั่วโมง นอกจากจะดีใจว่าชีวิตผ่านไปอีกวันหนึ่ง แต่ตะวานี้บ่มีรายงานว่าฝนตก ก็อยู่วัด